en train de préparer la tente de toi pour demain. Tandis que moi, je dois ranger l'Airbnb. C'est pas vrai d'abord. On va partir de ce petit cottage. Franchement, très très sympathique. Allez bébé, vous aimez bien vous aussi ici. Donc on va y aller. Svuota il freezer, c'ho passato sicuramente sopra questo diesel. Ci sento bien pescion, guarda. Hanno fattura, no, non parlo di buste. Ah oui. Mando tutto io. Svuota il freezer, c'ho Qu'est-ce que c'est beau! Slightly growing within me, like a thunder breaks the tree. Oh my, makes me crazy. My body hates and my mind's lazy. My head feels weird. I'm feeling T'as une sacrée tête quand même. waiting. Ah, ça va marcher. Faut juste que tu fasses attention que ça ne brûle pas trop facile. C'est vrai. Mais c'est vrai que ça. Ça aussi c'est en plastique. Oui. C'est en amour mon cœur. Bon, il sait que je le filme, je suis sûre. So I'm just waiting for the strike. Crapule. Tear my insides into. T'as un peu mangé de la terre toi, dis donc. Un Un bibouille. Mon amour. I'm just waiting for the strike. Tear my insides into. Petite surchauffe là. Ah oui mon amour, toi tu comprends pas ces petits problèmes de la vie toi. Toi dans ton monde, il y a des croquettes, il y a des os. Il y a Maiko pour jouer avec toi. Avec toutes nos affaires, ça donne ça. C'est plutôt petit, mais c'est mignon. Et ils ont même un sauna. Ici, ils aiment bien faire des douches comme ça. T'en penses quoi de ça? Qui va aller au couvent. Aller au couvent, tu vas retrouver Dieu. Hein? Avec toutes les bêtises que t'as faites. Bon. Pourquoi c'est comme ça?
Je disais, on a peut-être trouvé un spot pour la nuit. Dans une forêt magique. Avec des chiens magiques. Et un copain magique. Et oui, parce que finalement, la voiture n'a rien. Et nous pouvons repartir pour de nouvelles aventures. Tu vas me manquer, tu sais. C'est pas de bêtises, hein. Tu vois. Il veut se baigner avec nous. Oh, c'est glacé. En tout cas, ça rajeunit, hein. Ça rajeunit, oui. Pour quelqu'un qui Oh. a à peine 22 ans, j'avais pas besoin. Voilà, voilà. Et c'est ça qui rentre. Je vais peut-être mettre mes chaussures. C'est chaud à l'extérieur. Désolé, je casse tout ton poids. Je fais comme vous, mes toutous. Je marche comme vous. Ah si, il a peur. Il est fou. Après, il y a le lac, si t'as besoin de t'étendre, mais bon. De nombreux fails. On a fini par réussir. Tiens, je t'ai pris l'anti-moustique. Nickel. Tiens. Merci. Alors, peut-être qu'on va l'approcher. On est plutôt bien là. Je vais chercher. Ça réchauffe. Je vais aller chercher.
déjà à tout remettre dans les bons sacs pour partir. Tu vas bien? Ça va le faire. Tu crois? Voilà. Alors là. Bon, je vais chercher le droit. On va essayer de faire des images. En tout cas, on a bien dormi, on a fait des rêves de fou.